Galati bung 4. Ka sim duhmi cu hitiin a si: Fa pakhat cu a pa ih roco ṭhehtu ding le ziang hmuahhmuah a neitu ding va si hmansehla, nauhak a si lai ahcun sal bangtuk in tuah a si. Nauhak a si sung ahcun a pa ih tikcu a tinmi a kim hlan ahcun a kilkhawitu le a thilri a tawlrelsaktu an um. Cuvekin kannih khal thlarau lam ih pitling kan si hlan ahcun lei le van ih thuneitu thlarau pawl ih sal kan si. Sikhalsehla tikcu tinmi a thlen tikah Pathian in a Fapa a run thlah. Nunau sung ihsin a suak ih Judah Daan hnuai ah a nung. Cumi cu Daan hnuai ih a ummi pawl tlen dingah le Pathian fa ih kan can theinak dingah a si. Cule a fale nan si langternak ah Pathian in a Fapa ih Thlarau cu kan thinlung sungah a run thlah. Kan thinlung ihsin, "Abba, ka Pa," tiah a autu cu cuih Thlarau cu a si. Cuti a si ruangah sal nan si nawn lo, fa nan si zo. Cutiin a fa nan si ruangah Pathian in a rocotu ah a lo tuah zo. Paul in Galati Khristian zawn a ruat. Hlan ahcun Pathian nan rak thei lo. Curuangah Pathian a si ngaingai lomi ih sal nan rak si. Sikhalsehla atu ahcun Pathian nan thei ngah zo, asilole Pathian in a lo thei ngah zo, kan ti pei. Cuvek hnuah ziangtinso kha bangtuk thlarau ṭawnṭai le ṭhathnemnak nei lo pawl hnen ih kir nan duh sal? An sal si sal ding cu ziangah so nan duh? Nannih cun ni hleice, thla hleice, caan hleice le kum hleice nan nei ih ulh nan hmang. Nanmah zawnruatnak ah ka thin a bang. Nan hrangah zonzai ih ka ṭuanmi hmuahhmuah cu thuhlo lakah a cang ṭheh ding tihi ka phang a si. Ka u le ka nau tla, nanmah bangin ka um zo. Nannih khal Daan ih thu ahcun keimah bangin um ve uh, tiah ka lo dil. Atu tiang ka parah siatnak nan tuah hrih lo. Nan hnenah a hmaisa bik Thuthangṭha ka phuan ah khan, ziang ruangah a si ti cu nan cing lai ding. Ka nat ruangah a si kha. Ka harh dam lonak cu nan hrangah thilrit zet a si ko nain, nannih in in hmuhsuam lo ih in dungtun siang lo. Cu ai-ah vanmi bangin siseh, Khrih Jesuh bangin siseh, in tlunter ih ṭha zetin in zoh. Culai ahcun nan lung a rak awi hngin, atu ahcun hlanvek nan si nawn lo. Ziang nan cang ṭheh? A cang theimi sisehla, nan mitmu hman phorh tahratin in pe siang ding ti cu keimah rori in ka sim ngammi a rak si. Atu ahcun thudik ka lo sim ruangah nan ral ah ka cang riangri maw si? Midang pawl in nan hrangah an lo ruat zet a bang nain, an tumtahmi ngaingai cu a ṭha lem lo. An tummi cu keimah le nanmah hi ṭhenter ih nan hrangih zawnruahnak an neih vekin nannih khal in an hrangah zawnruahnak nei in anmah ṭantu si uhla ti hi a si. Cubangtuk zawnruah awknak neih cu tumtahnak a ṭhat ahcun a ṭha zetmi a si. Nan hnenih ka um sung hrang lawngah si loin ziangtik khalah a ṭha ringringmi a si. Ka duhdawtmi ka fale pawl, nunau in nau hrinnat a tuar vekin Khrih hmuihmel nan sungih a sem hlan lo ka tuar sal hrih ding a si hi. Atu ahhin nanmah thawn um tlang sehla ka va duh so. Cule ka awka tla a dang deuh ding nain, ka mang nan bang zet a si. Hagar le Sarah tahṭhimnak. Nanmah lakah daan hnuai ih um duh hrih pawl thu ka lo sut hnik pei. Daan ih a timi hi nan thei ngah ngaingai lo maw? Daan cabu cun Abraham in fapa pahnih a nei. Pakhat cu a salnu in a hrinsak ih a dang pakhat cu a luatmi nunau in a hrinsak a si, a ti. Salnu ih hrinmi pa cu fadang hrinkeel vek ih hrinmi a si. Sikhalsehla a luatmi nu ih hrinmi fapa cu Pathian thukamnak ruangih neihmi a si. Hi thu pahnih hi tahṭhimnak ih hman theihmi an si. Nunau pahnih hi thukamnak pahnih can ai an si. Saltannak ih fa a neitu Hagar cu Sinai tlang ih pekmi thukam a si. Arabia ram Sinai tlang ai ih a dingtu Hagar cu Jerusalem khuapi aiawhtu a si ih a faale pawl cu saltannak sung ummi an si ṭheh. Sikhalsehla vancung Jerusalem cu a luatmi nu a si ih amah cu kan zate ih nu khal a si. Ca Thianghlim in, "Nang nucing, na lungawi aw. Nauhrin nat a tuar dah lo nu, lungawi aipuang in au aw. Ziangahtile tlansan zomi nu in a pasal thawn a um tlang ringringmi nu hnakin faate tam sawn a nei ding," a ti. Ka u le ka nau tla, atu ahcun Isak bangin Pathian thukamnak thawng ih hrinmi Pathian ih faate nan si. Culai ahcun minung daan vek ih hrinmi fapa in Pathian Thlarau thawng ih hrinmi fapa cu a hrem. Atu khalah cuvek thotho in a si. Asinain Ca Thianghlim sungah ziangtinso a um? "Salnu le a fapa cu dawi hlo aw, ziangahtile salnu ih fapa le a luatmi nu ih fapa cu an pa ih roco tlangtu an si thei lo ding," tin a um. Curuangah ka u le ka nau tla, kannih cu salnu ih fa kan si lo, a luatmi nu ih fa kan si.